Er veilhadeg ivez miz, miz Kerzu. Setu perak em eus graet un tamm anv da, da Stefan da zont da sikour ac'hanomp hag eo kement hag ober n'eus pedet ac'hanomp da zont amañ ivez emberr. Setu da gentañ mont a oan da, da gontañ deoc'h un istor, istor daou gamalad. Daou vignon bras, oh n'edont ket enouet e-pad o amzer retret. Job ha Jean-Marie a veze gwelet bemdez o c'hoari boloù. Hag, bon, evel-just, goude ar c'hoari boloù, ez eent da ostaleri an ti-korn ivez da evañ er banne, pe zaou, pe dri, pe ouzhpenn, hervez an niver a gamaladed a veze kavet, quoi. Ha da sul, eh ben, pa veze fall an amzer, ez eent da c'hoari kartoù, pe zoken da, da veilhadegoù brezhonek. Hag e-mod-se e troe an amzer, an oad o vont war-raok, ya. Kosaat Oh, n'eo ket an dre ar gwashañ. Fallaat eo ket hiroc'h mat. Setu justamant Jean-Marie a komañset da glemm. Abalamour penn e c'hlin. Ah, hag e Job e c'hoazh lez. Hag o daou komañset da gammat, da jilgammat, ha fall a jeu. Hag e klemment, oh va glin gagn, a lavare unan, hag egile, oh va c'hoazh lez gast. Ah, lavare o intronezed dezho, malato, n'ho peus ket met mont da welet ar medesin, ni p'hon eus poan un tu bennak, ni ez a da welet ar medesin, da c'houde ez a kalz gwelloc'h. Oh, soñj 'ta, mont da welet ar medesin, n'oan ket bet james. Oh, ar ret en em ziwiskañ dirak hennezh Oh, ma neuze, peus ket met mont da welet an dreserez C'hwec'h mat, petra an dra Hein, ur sorserez a lavar lod ivez, quoi. Hag aon ez eus unan ya e-barzh e Lanrivoare, Julie, hag a ra burzhudoù kaer. Peus ket mont da welet honnezh Setu an daou lakepost, Job hag Jean-Marie, o vont da Lanrivoare. Ha Julie kerkent a lavare dezho, Ah, me gompren, petra zo c'hoari ganeoc'h C'hwi a zo paket gant an artroz, an eskern a zo kroget da uzañ. Me zo da lavar da reiñ deoc'h un tretamant padermis aze. Ha me, ret eo sentiñ, hein, ha goude-se ez aio kalz gwelloc'h. Ma, c'hwi da va soñj a gustum debriñ kalz re vat. Boued mat, rez ruz, ki, kig-moc'h, druzoni, lipig ha kement-so. Ket gwir? Ma, bremañ, echu gant an dra. Bremañ boued laezh ken hag legumachoù ivez memestra. Ha keñver ar gwin, lavarit din, pet banne ez a ganeoc'h bemdez? Oh, lavar Job, tri pe bevar banne da greisteiz a zo gwelloc'h eget unan. Ha an dra zo enterré, a lavaras Julie, a lavaras Julie. Enterré, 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 a Evan. Ya, mais enterré a skuilhomp ivez, a lavaras Job. Ma bremañ, echu tout gant ar gwin. Ma, ha setu me zo da lavaret un dra all deoc'h. Bremañ bemdez, bep mintin, e lakaoc'h skourlinart en ho bragez. Skourlinart bemdez hag e mod-se, benn er miz amañ ez aio kalz gwelloc'h ar jeu ganeoc'h. Hag an daou gamalad, aze e renkent plegañ, paeet Julie ganto hag o vont war an hent d'ar gêr. Ma klevet peus, ya, biskoazh kemend-all, pevar lagad ar marc'h-dall, n'eo ket posubl atao lakaat skourlinart en hon bragez. Linad, linad. Ma peogwir hon eus paeet, gwelloc'h eo deomp sentiñ. Ha forzh penaos, er miz, ne bado ket reir. Ma, setu kroget ma kredabl an tretamant ganto. Ha pemzektez war-lerc'h, setu an daou gamalad oc'h en em gaout asambles. Daoust hag edo edon o vont adarre da, da ostaleri an ti-korn, Mitio N'ouezon ket. Añfin, Jean-Marie n'on aer da vezañ laouenoc'h. Ha, doare an tretamant a ze gwellañ en ur graet tamm efed warnañ. Ha Job avat a chom atav ken trist ha gwaret ha maleürus. Ha Job da lâret, ata Jean-Marie, an tretamant n'eus graet vat dit? Oh ya, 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 n'ez a ket falloc'h an taol. Ma, lavaras Job, me 'm eus renket tardañ. Oh, e oa ket posupl. Koenvet tout ruz-tan va feskennoù, flemmet, oh, oh, ne oa ket posupl padout. Ma, lavaras Jean-Marie, te n'out ket er Breton kant dre gant, yann. Te n'out ket mat da harpañ ouzh ar boan evel ar Breizhiz, alato, al Leoniz. A c'hellfe, ne c'hellfen ket, ne glemmfen ket evit disterañ tra alato. Ma serret e veg da Job. Job a soñje memestra, o hennezh ar Jean-Marie-se, hennezh a zo drol, hennezh sur emañ o kuzhat e jeu gantañ. Ma en em gavan gant e wreg, Mari, me c'houlenno diganti daoust hag ez eus un dra bennak gwir aze. Just amañ daou zervezh war-lerc'h, setu Mari war an hent. Ata Mari, gweleet eo da goaz doare gant an tretamant aze, Julie n'eus graet an efed warnañ? Oh ya, n'eus ket falloc'h, gweleet eo, ya, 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 ya. Ma lavaras Job, evidon-me, me 'm eus renket tardañ. Soustad, banne gwin ebet? Oh, ne oa ket er vuhez. Ma aon Jean-Marie hag e stumm evañ chistr. Hein? Chistr? Ba ya, toare penaos Julie 'neus graet anv difennet ar gwin. Met 'neus lavaret un dra diwar-benn ar chistr. Allez, serret e veg adarre da Job an eil gwech. Me lavar din, Mari, penaos diwar-benn ar penaos ar skourroù linard. Gwir eo, lakaat a ra skourroù linard en e vragez? Ah ya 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 ya, bemdez e laka skourroù linard, hag e-leizh, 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 e-leizh. Ah ya ya ya, bemdez, leun e vragez a skourroù linard. Ma, me 'm eus renket tardañ ne doa ket posupl. Ruz-tan tout va feskennoù flemmet oh là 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 ah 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 a lavaras Marie. Ah, me kompren a ran, oui, ah, me, he, 'Meus ket lavaret dit, me, Jean-Marie, ne lakae ket ar bragez leun a skourroù, leun a skourroù linard war e, war e, war e, war e rec'h, met lakaat a ra bragez all, ar bragez leun a skourroù linard a zo lakaet pell zo en distribuilh e-barzh ar solier.